Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rusana Saminang. Iku konten ko bagi judul menantang ketua pemuda masing-masing berikut ketuakan sesumbar. Nah, sana. Walaupun uji lahirnya mau itu, nan batinnya ko menantang seluruh penghulu asal Minang, baik yang berdomisili di rantau maupun di kampung. Tentu saja lah otomatis jo masing-masing pengurus IKM di seluruh Indonesia. Ya, ambo tentang di dalam pakaro ampe kurikulum. Dengan metode ampe kurikulum awak berdialog. Ya, seberapa urgennya, apa sasarannya? Beku menjelaskan di belakang ya. Kurikulum yang pertama adalah khusus membahas ABSSBK. Kurikulum yang kedua membahas adat Sabatang Panjang. Nan ketiga membahas adat nan nampe. Kurikulum kampe membahas adat Salingka Nagari. Kurikulum nan kalimo adat Sabatang Panjang. Lah ambo menantang dak kabacaka do, dak barang ladiang do. Aiko ambo sasarannya adalah untuk meluruskan dan penjernihan sejarah. Sejarah yang nyatu-nyatu dulu. Nyoma yang ndak nyatu beko yang lah diketahui, yang yang lah dianggap pengetahuan pemahaman tuh beko kalau lah berdialog secara publiknya ketahuan tuh. Mana enta ikuti modifikasi, mana enta ikuti cerita madu-ado. Mana enta ikuti kecek urang ke kecek urang jo. Ya. Dan itu ambo masing-masing kurikulum tuh 5 tuh kan. Ambo punya rujukan masing-masingnya, dan ambo ndak namu apa loncek-loncek cerita do bahasan do. Dan ambo indak nio do sekedar untuk sekedar berbagi tahu aja, untuk sekedar berbagi paham. Ndak itu sasaran ambo do. Sasarannya adalah beko kalaulah masing-masing ketuakan, masing-masing ketua pemuda berikut anggotakan tuh. Di suatu wilayah tu nyolah tahu beko tu seberapa kadar tahu, seberapa kadar paham iyo nan janiah apa nang karuah go salamo go nanyo bangga-bangganya jo dari kaum-kaum, dari muda-mudi itu kan secara publik beko ketahuan tu per wilayah. Dan itu suatu saat beko nan lah pernah mengundang ambo ke masing-masing wilayah tu, itu masing-masing ketua pemuda, masing-masing ketua kan tu sesumbar tu harus duduk. Harus duduk. Agak semeter bagai jaraknya. Agak 2 meter bagai di tengah lapang waduan. Buatlah jarak 2 meter surang di tengah lapang tu duduk. Barabuah Kabupaten 32, 9 balai, 6 balai. Selapang bola tu masih lapang tu mah. Tu kalau bupati, wali kota kan. Tambah ketua Elkam kota, ketua-ketuanya jo. Itu dangannya lah dari sana, dari jauh lah. Kami pakai mic go. Mana basikareh jo nang karuah jo nang kusui. Nyo ketahuan beko tu. Karena di masing-masing wilayah awalnya sepakat. Mana nadia, mana karuah, mana kusui ndak pakai relay. Memakai nan janiah jo lurui. Gitu kan. Jadi sana lah bisa menilai kalau ada orang-orang yang memakai bahasa limo kurikulum tadi. Itu sana lah bisa majuan pertanyaan dan tanyo tu ndak kata jawab kerenya tu. Itu sasarannya. Jadi suatu saat jika ada orang nan mengarang-arang cerita baru atau ada muncul di mana aja lah besur dari sana, kok di koran, kok di TV, kok di YouTube, kok di Facebook, di WA bagai. Di sana lah bisa membantah. Berikut rujukan tadi. Itu sasarannya. Urgennya
Kalau dipediakan modeku ko taruhi banyak-banyak versi. Iko baca iya wak. Baca iyanya ba ayo. Iko kini ko lah muncul undang-undang nagari. Abas status adat selingkah nagari wak kini lai. Sesudah muncul adat selingkah nagari, apa situ awak-awak aja lah lain. Nagari situ urus itu, nagari dan urus. Kini ko ndak masalah itu dosa anak orang ko gadang mampai awak. Kekuatannya gadang, ndak kekuatan per nagari dah. Kalau nagari suwok, nagari kita nyampainya bisa lah awak melawan kan. Iko kon ndak nagari jadi tu ke sana. Nagara, lele sana. Ndak lo cek negara tu doh. Laco idang makan di meja awak ko. Ya perabuin orang. Alah. Jadi urgennya itu awak ko perlu samo pemahaman sejarah awak susah duanya. Kalau ada na level rajo menentang wajah dua-duanya. Kalau dulu na level penerus kesultanan wajah lo nyuruh dua. Ba bana dinyo tu gitu kan. Sementara nan awak pahami ko lah dan kamu sampein ko ibarat lebaran buku masalahnya sejarah ko. Kalau sejarah nan pasu-pasuan menyelip-menyelipan tu ndak masuk apa ko tu do. Nan mangke cerita tu nyo harus bisa menyelipan di zaman anyo. Contoh Siti Nurbaya, contoh Maling Kundang, contoh Bukit Barapalam kan. Contoh lo Adu Kabau, contoh lo Makam Aditya Warman, contoh lo ada nama-nama suku ko itu. Anyo harus cocok nyo. Itulah uji kelayakan namanya kan. Itu urgensinya mode itu. Sialon nang ketua Elkam, ketua KAN, MAAM, Mahkamah Adat Limo Kaum, tuang gadang betipua, nan majo lah saduanya. Jadi nan muda-mudi pun lah ada kekuatan, ndak kena otak aja gaya-gaya itu dah lain. Mentang-mentang bakal ada tu, bakal pengulu, bakal mentang-mentang lah jadi wali nagari, padahal sarok balai sebelumnya kan. Sarok balai ya. Nyosah seakan-akan sah nyo. Nan pusako tinggi nan kalau mak ada parui aja menjual magadai. Coba giliran awak na memang silsilah itu di keluarga tu nya keceknya pusako tinggi. Kan kalau dia tu. Jadi tasarah aja lah nang gaya-gaya itu berang kambo. Biarlah buat doi. Ambo demi muda-mudi go lihie nyawo mau nang taro ko mah. Supaya jangan tambah terkicuh aja tek lagi muda-mudi go. Di zaman sana ko lah ambo cubo maluruhan manjanihan. Supaya nan sana sampaian tu nang muda-mudi go. Nang gaya-gaya itu pokoknya anggap ya lah nyotu terubah tidak. Nyo lasi lah terlena juga lah nyo. Apa dia aja lah lai. Ambo lah maklum itu nyo. Lepas saya lo ambo lilir nang gaya-gaya ko mah. Lepas saya ambo la tahu ambo tu mah main-main nang gaya-gaya itu. Lah nang kini ambo patawe mana ke muda-mudi. Jadi kalau muda-mudi itu bara orang anggota pemuda. Menyumbang agak 50 atau 1 tibu ambo sinan tu mah. Kalau lainnya dukuangnya lo dek ketua pemuda rusuk tapi agak buangan dana tu. Bara ketua pemuda sana di Jorong Iko, di desa Iko. 3 desa waduh 2 sesama agak buang 3 desa ketua pemuda tu yang anggotanya kan. Mana tertarik di bidang Iko. Kalau bara dana sana tu, tak perlu ke minta kakak wali negari kakan macam-macam tu, tak perlu berdikari. Macam itu. Lah. Amar itu caranya nan ekonomis. Daripada 1 tahun nambo ure-urean aja di YouTube kok. Ala bara kota sana Bali tu, mai ikut nambo aja. Ambo udah solo tu mah. Ibarat meniti na iya padonya bisa mau coroh kadang aja bisa tu mah. Lah. Ambo coroh kadang kan. Nyata balik rumah-rumah nang gaya itu kuati lah. Ibarat ubili ketabangan buah awak baca azan gue mengaji apa dia jalan gaya itu. Nanam buah pun gue terutama menantu gue banyak kan zolimi gue. Tambah cek lagi yang sana produksi awak kalau dapetnya laki ndak orang Minang kan. Tu lah kan kicau tagak tu. Giliran awak kok bukannya awak marok anak ratu, weh. Cuma kalau memang ndak bully itu ya kasado-sadonya ndak bully itu pasoko tinggi itu ndak pencarian dah. Cobalah jawe. Apa pencarian pajak-pajak tu? Tanah pusako tu. Nang keceknya pusako rendah kok cukupnya pencariannya surang-surang. Taruhlah lah Bali tanah tu emang tanah apa bully ada Bali. Kalau bully ada Bali berarti bully ada juga.
Berarti sana tuh. Pusako tinggi, pusako rendah aja. Hah? Ndak jaleh jom pangkai itu do, ndak jaleh itu do. Awak kan nan cari barang nan jaleh gini. Ada aturan-aturan nan kamu membuatnya kau beruntung tu awak nak jadi korban taruh ya nak masuk terus sana. Model itu. Jadi para mande, para putih, tolong dukung ambo. Ambo ko membela Darayan Ayah Mutiaro Bundo. Nan jatuh ke dalam dado, kinilah jadi pusako dalam pusaro. Model itu benar. Atau masuk dan gaya-gaya nak usia dari Minang tu dulu. Mana jadi cadia tu, kena usia tu. Mana tukang kritik, kena usia, kena bantai bagai. Bilu aja kau bela leluhur tu. Baca awak kau menjawab. Nyoba tanya leluhur tu kawak. Punyuang apa runtuang mah kecilnya kawak kan. Hak kemana-kanang mah kecilnya. Bah kecil menjawab. Hanya tiba lah beko nan keturunan kudian. Kami pedusi ko di Minang ko bau layat mah tua aja, mama aja kan, engku. Amanya nan punya kami itu aja. Kemungkin wak kecil kenyo ke dekat lah digadai orang. Lah dijual orang, lah dijual penghulu ko tu. Tega mari kecil benda tu. Berarti sana tu. Jawab wak. Sementara wak diamnya wak tahu wak diam. Tu ada nang kabatannya beko nak cucu je kemenakan tu tak terjawab dah ada kan. Jadi dalam kurikulum BSPK tu kalau di bahan namanya go dipanjang di lebar di kokar itu kan bisa selebar alam. Kalau dibuat kurikulum orang tu nyo barulah ke masak betul lah sampai dah nyampe kurikulum tu dari SD sampai perguruan tinggi sampai S9 kan bisa dia awak di lamuan doa tu. Cuman ndak tabiat awak meretu dah. Tabiat awak go baan nang kacapek kawan habis awak sampai. Meretu. Sedang SR je sekolahnya pola pikir sejanar sana tu. Jadi tak perlu ke tahun-tahun tu doh. Kalau nak agak lama IQ tu sebulan tembus tu mah. Ala pahamnya tu mah. Kalau awak gini kau ukuran seminggu punya. Ala masa ada sana tu mah kurikulum dan nampak tu. Nana BSSPK terinisial, definisi contoh perkara. Bahas sejarahnya susu suku tahun bara. Awak bahas tu dari sejarah tu. Masing-masing dari sampai kurikulum tu bahas sejarahnya. Bila mulai ada kok. Siapa menentuan, mana buku gadangnya. Mana bukti alamnya. Mana aturan jalehnya. Siapa pernah mengkaji kok. Siapa pelaksana, siapa pengawas, siapa penghukum. Model itu harus belajar jaleh. Jadi terutama tu anak-anak mahasiswa. Pokoknya tema nama muda-mudi lah. Jadi kalau nana ledo link webinar, kalau ledo rezeki embo, pas ledo kota embo ikut. Soalnya gadang juga cucinya kota embo kalau ikut webinar kok. Tapi kadang 1000 je meminta piti sana sengkol embo cari piti. Sedangkan YouTube embo aja polosnya bagi kecil embo mencari YouTube mencari padonya embo arahkan ke YouTube embo kok. Karena ndak tawakilkan dek bahasa tulisan do. Judul embo aja lah dan embo buat kini kok. Itulah panjang jabarannya tuh menantang. Kan iko kan. Membuat perhitungan di seluruh orang Minang atau membuatlah judul mana santiang-santiang nan hebat di Minang ambo tentang. Sianan santiang, sianan hebat di Minang ambo tentang, ambo ditulis kita membuat judul kan. Ala panjang uraiannya. Cek kalimat tuh. Apa lagi cek kurikulum? 5 kurikulum yang gerak tuh. Jadi awak kalau bercerita je orang nan barang dak jale tu sana, pecik judul bahasan jonyo jan pernah lari. Misalnya bahas suku aja. Jangan lariannya lo, ke hakikatnya lariannya, ke alif, ke nur alif. Jangan Muhammad itu. Iko awak membahas nama suku ya. Ku awak sedang membahas sejarah ya. Kalau sejarah sebelum Nabi Muhammad tu ndak sejarah ajaran agama Islam nak awak baca tu doh. Berhenti lu mengaku agama Islam ya. Soal sejarah lu masuk ajaran agama Islam dah lah ya. Amat itu. Jadi baca jaleh je orang tu kalau awak ngambang awak ndak lo jaleh, nyo marasai awak dia orang. Nyo tele-tele nyo awak dia orang. Kadang malah tanpa awak sadari awak lo nak minta awak anak-anak awak dan dapat tele-tele. Jadi kalau orang-orang mau diambu di Minang tu ditakuti dengan gaya-gaya itu sana.
Nyo lebih suka dengan kebohongan selama gogo. Nyo takut dengan kebenaran. Nyo cek orang benar kan, cek orang benar. Wadona kan cek pakai turi pakai telingo tu, ojon ka matu tu kan. Na puruang ka muncul, kau nang kebenaran ka cewa. Nyo lari tu. Tabang ambu tu mah. Wak kau merubah kebiasaan, kau merubah budaya, kau mah cenyo kan. Kalau memang yo budaya, cocok aja nyo Trisila tu mah, ketuhanan yang berkebudayaan. Tapi lah, ini ngecek orang Minang kalau ndak Islam ndak orang Minang kan. Kalau ndak manut ajaran agama Islam ndak orang Minang. Tapi lah ngecek begitu. Jangan beko tumbuh lah kejadian beko di tumbuh di siang, nyokapaknya perlu anak, nyo dabianya bini itu. Ndak sampai 500, ndak sampai 1000 orang nama senjata 5.000 tabang ambu. Ya kalau ndak ada kekuatan mang begitu. Makanya dicien lu pemahaman sejarah. Gua boleh jaleh dewa jalur itu bidang ambo tu. Jaleh jalur estafet baru sana gua. Di bidang mau bahas. Pokoknya masukilah konten ambo ko. Nya dulu beko mah apa guruyong 1 2 3 ampe pariangan nan pasumayan Kota Batu. Nan nun alam nan setangkai banyak beko bukisan per ndak lu boleh lari-lari itu do misalnya era kerajaan nun alam. Di nun alam ya cerita tu nyo. Kisah do itu. Namun ka 2 hari 3 hari kalau mau panjang-panjangan tu mah. Tu mengusangkai lah lai. Alun lah membahas kumpul kudus. Ndak do ke di buku kuliah mereka urusan hasil sia tu. Ya sudahlah beko mbo dek mago-ago lah beko lain lah beko kan. Nan tinggi jadi mau itu. Apa nan maraso sanak bana nan anggap sanak batu. Coba telepon mbo. Nan batu nan lah sanak anut selama ko. Nan memang sana pegang teguh nari kecil-kecil orang tu telepon ambo anda mau muncul di Facebook ambo do di YouTube ambo tonton bagi alun judul nanya komentarnya ambo kalau orang bana bagi orang sana alun orang bana ke ambo ko dole ko cuman bawa bakau elok kan bakau sayang ka sana bakau sayang ka leluhur bakau sayang ka nan pedusi bakau sayang ka mudi kalau nang gae-gae tu mula tahu tabiat lapa dan botri ke tempat sana lapa dan bodo nang gae-gae tu terutama nan la bagala nyambo majak duduk ko nan alun bagala ko Karang Taruna yo kan komunitas kan tuh gak payah aja tuh tapi dak bagai do ambo ago kadang aja nyo atau tujuan ambo ko mudah-mudi ko sebenarnya ko nyo mudah-mudi ko jadi korban sampai jadi ama-ama nya kalau bagian di bidang produksi itu jadi korban tuh tuh kalau nak gaya-gaya dah usahlah cerita sama tahu lah sana lah jale nang gaya tu. Tapi embo ya bala lah kadang gaya tu ya. Kadang lah salah tarik, kadang lah salah makan. Paling takutnya kalau kebenaran kau diungkapkan kau. Tak ndak betul ke? Berarti kayak tu. Anak muda-mudi kau lah do pembela gini. Kini rasailah tangan muda-mudi di sana. Ndak ada basu muda-mudi ko jambo nya ikutinya Facebook bo penggulu dapat alam tu nya ikutinya lo konten ambo di channel Andi Kalipah Bidang Manusiawi apalagi kalau nya tahu lo channel YouTube ambo Andi Kalipah BSSBK dosis tinggi basu tu jadi nang gae-gae nan gala-gala penggulu pun dak bisa macam kau mukor lai kini orang lah banyak tahu nak mau jangan sembarang ngecek nang gae-gae gini ko lai kalau lain semua berubah cara oleh elok kok kapatut minta maaf lah muda-mudi itu le beko lain tibo lai lah nyo bantah ada muda-mudi baru minta maaf lain tibo lai itu ke lah ayolah maaf lahir dan batin. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Iko nan jaleh channel YouTube go bebas edit bebas dibagikan kalau menelepon nambo bebas lo kau nomor telepon nambo plus nomor WA gua 0821 790 sampai 5 777
Kalau kamu ajak webinar lo sana kirim aja lo undangan link tuh ke KWA ambo ko. Nak gabung lo ambo Zoom link Zoom meeting webinar tuh bisa lah.